Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol manga ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi. Meikong a leiset akisuhtheng jouvin, Pakaiyin thil thah semkitna anatoh loupi tah chu apan tan ahi. Lhatsate in thanom le lamdang sa in thilsempa huhhingpu in anatoh ajom chu aveuvin ahi. Vangam um ding dan chu itobang tah in gel lamdang jongle chun, nagel phah chan jouse sanga sangtah a akhokhel ding ahi. Natna, lunghemna, thina, umkit louna, ngailutna mongbai, hoina le chamkimna a kisem mun ahi. Leichung le twi in avelin ahing thei jouse ahin lodim kit tai. Simjou lou thilsem loupi jat chom chom hon a in thah nomtah chu lungmong selin akho lele uvin ahi. Mi suhal van huikho athengset in anomin ahi. Leiset hi Pathen thilsem loupi tah le chamkim kitahlahna thupi tah khat ahung hitai. Chonset le hesoh gentheina nung ima aumtapon, amang hel tai. Kichang ngailutna in lungsunga vai ahop kit talou hel ding ahi. Koima thivuina a che um kit talou ding, koiman kitha kimatna ato kit lou ding, changa uma lunghelna, dammona le thina ato kit talou hel ding ahi. Chule amit uva amitlhi chengseu athih hol ding, chule thina umtalou hel ding ahi. Chule lhasetna le kana, chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Hinkho chomna jong umtalou ding, thi kit talou dinga Pathen chate chun adoi le atup sangpen ho phathei dinga zalen ahitauve. Hetna angahna umlouva hol jinga umna chun lungthim asuhalin akhantousah jinge. Lhatsate chu leiset bouva umden lou ahitauve. Pathen vanthamjol mongbei kidang tah ho khol le dinga vanmun hoa lenle theina zalenna aneitauvin ahi. Vangam chu cham le lungmonna chamkim umna mun ahin, Pathen ngailutna le midang ngailutna in mi jouse lungsung alo tan ahi. Vanmun jouse bitna chu alhingsel tai. Jerusalem thah chu munpi ahin, semsa mihing jouse Pathen vaihomna noiya chun akipah thanom un ahi. Tonsot manthahna a kona huhdoh a um ho chun asempau toh kikankhomna jat chom beh van midang hon ahetthem jou lou ding anei un ahi. Chonset le chonse ho tonsotna suhmanga aum vangin, Pathen douna gimnei anung khat aum den e. Hichu vannoi huhhingna dinga Jesu in natgim athohna maha ho chu ahi. Vangam hoina le loupina vah chun, lhasetna le lungnatna thei, lungthima lungchin um ho chu ol ol in achemang tan ahi. Sopi, Bible thutip chun, ahung lhung ding lenggam hi nang dinga jong natonsot in hithei ahi ati. Hiche hi atahbeh ahi. Hijongle nangma tah in, nangma chama nakisan ngai ahi. Pakaiyin thildang jouse sanga nang toh hiche leiset kisem thah a hi chengkhom dinga nadei ahi. Tunin ama hi hin jot ding kilhen in, nakisih louhel ding ahi. Taona chomkhat nei hitin Pathen henga thum hite. Pakai deium, Kachonsetna ho jeh a nakipehdohna le nangailutna loupi tah jal in kakipah e. Kinepna le tonsot hinna nahin pehna dingin nathi in, nathou kit e ti katahsan e. Kalungthim nei lamhil in, kahinkho nei lamkai peh in tia kathum ahi. Niseh in nahenga neikai nai in, ka Pakai le kahuhhingpu in nangma kakisan e. Chule nahung vah kitna dinga phasadema um ding kanom e. Ngailutna dimset nathutep jeh in kakipah e. Kataona nangai jeh in kakipah e. Jesu min in kathum e. Amen.